Hola a todos, hoy os presento una nueva receta, jarabe para la tos, hecho con mi nueva Thermomix, en este entorno tan bueno y tan bonito como es el Naut Aran en el Valle de Arán. Entonces para eso vamos a necesitar la cebolla, un poco de tomillo, un poco de jengibre, agua, un poquito de limón, miel y un pequeño bote de cristal para poner el jarabe dentro. Entonces vamos a empezar cortando la cebolla en 4 trocitos, lo ponemos dentro, pues pone 4 segundos a velocidad 4 y la vamos a triturar un poquito. Echar el agua, echar un poquito de tomillo, aproximadamente una cucharadita, y luego un poquito de jengibre. Ponemos 15 minutos, temperatura Varoma a velocidad 1 y esperamos 15 minutos. Bueno, una vez este tiempo, lo que vamos a hacer ahora es colarlo todo. Y lo vamos a poner, a ver, bueno, esto va al frigorífico. Te recomienda tomarlo un vasito en ayunas por la mañana y otro antes de acostarse. Espero que os sirva y sea efectivo. Chao.